Samung chapter 6 verse 1 to 7. Olo sagir rok bangai phairukma bagai Greek kok sanai rok bai Judai kok sanai rok wala laika. Gre rok ni bagai rangkhangmani oroni sini randiju rok no khangai tono hunai Greek kok sanai Judai rok salayo. Aboni bagai no jonghor rok sini rok bebak sagir rok no gerungsake ringgi hai hinai saka. Rangdi no tui kaitoni kok pinano yakarmani abo sini chaya. Haike takhurok norok ni bisingni phola kwtharbai koboljak phia elem gwnang hwnjaknai khroksni no kha songlaigradi. Haike jeng borok no o samungni bazaro no jeng hunke suri sanani bai pitnani samungo tongsinai. Jonghor rok o samungno asuk borok rok hamjakbaika. Haike borok Stephen hunai khroksano kha songlaika. Bo jaikheno puito gwnang phia phola kwtharbai koboljak borok Stephen bai Philip, Prokhor, Nicanor, Timon, Parmena ti Judayo haphainai Antiochni Nicolanobo kha songlaika. Haike jonghor rokni thani rwphaika. Jonghor rok suri sanai borokni saka yak berakha. Haike kaitoni kok pitjak rwrwgo Jerusalemo sagir rok bangma saka bang rwgo. Phia ochai rokni bere kwbangma puito khlailaikha. Kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi jong jotoni sakao kaitor kwtal khe hamar khlaithwng. Amen.